Od ispred Marjana aleja, svako drvo koje kad zasadija zna garant meja. Ja sam trevit dvojicu sa dva pasa Teja i Anteja. Šta je uškver, nisam slikat smeja. Smija. Od ispred Marjana aleja. Izdaće novu knjigu Meja, moj vridni susjed, još vridniji did, bajkopisac koji piše bajke, jer se sića svake od prije 1000 godina splitske majke. Ja bi im pokaza zube, da mi se života izgube, sve one jerihonske trube, sve one ča me zovu jube, volija bi im pokazat zube, jer bo predamnom je karijera, a ustima mi dentijera. Od ispred Marjana aleja i susjed moje Meja. Jedva mu čekam knjigu novu. Pitat ga šta je novo u lovu. Koliko je pažnju posvetija slovu, da li ga muči škvera privatizacija, joli knjige digitalizacija, iđem mu, iđem.